Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning September shata praw 2 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya mungchying up hkang dap kawn, lam masan ya ai hte maren, Laiza makau grup yin hkan shanu nga ai mungchying mungshawa ni a matu, hkyam sa ai hte hkawm sa hkawm wa galaw lu na matu, bus mawdaw hte htaw wa htaw sa galaw ai lam hpe, September shata praw 2 ya shani kaw nna hpang nga sai lam chye lu ai. Bus mawdaw hte htaw wa htaw sa galaw ai a yaw shada lam gaw, mungchying mungshawa ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hta mawdaw manu hkyam sa ai hte hkawm sa lu na matu yaw shada let galaw sa wa ai re nga nna, Laiza Muklum up hkang du salang kaba Labau Bawm Kyang tsun ai. Ya, asuya bus line tawn ai ngu gaw, manu hkyam sa hku na hkawm sa hkawm wa na matu yaw shada ai. Dim ya ntsa tsang kaw na mawdaw bus mali tang da dai grai n hkrat shi laman gaw, DGA kaw nga ai mawdaw hpe jahpawt daw hkying 7 chyen hta ndai Laiza Muklum kaw na rawt na, Garayang du, Garayang du na bai nhtang wa na, shani hkying 1 kaw Myodik Lunglaw de bai yu wa na, shana nang kaw wa yup na, rai yang gaw, asuya line bus ngu masat da ai majaw, shi gaw masha n du timung, aten du jang mawdaw pru hkawm mat wa na. Laiza Muklum bus mawdaw daru hpe Laiza Munglai Hka Mahkrai Pawt, Gawp Shaman Pa kaw masat da ai rai nna, Laiza Dawhpum Yang du hkra, Myen gumhpraw 2500, Laiza Myutit du hkra, Myen gumhpraw 5000, Laiza Gangdau Yang du hkra, 2500, Laiza Gara Yang du hkra, 5000 hte htaw wa htaw sa galaw nga ai re. Hkawm sa hkawm wa lam hpe jahpawt daw hkying 7 chyen AM aten kaw na, Gara Yang de hkawm sa na re hte, shana maga de gaw hkying 1 PM aten kaw na, Dawhpum Yang, Myutit lam hku hkawm sa na re hpe chye lu ai. Du wa na shaning aten ni hta gaw, Laiza kawn Maija Yang du hkra, bus mawdaw hte hkawm sa hkawm wa lu na matu, masing jahkrat da ai lam ni mung nga ai nga nna mung matut tsun dan ai hpe, shi sawk nu nu shiga jaw da ai re. Dingda ginwang ginjaw Munggu ginwang, Mungbaw mare kaw September 2 ya shani hkying 12 chyen grup yin aten daram hta MNDAA hpyen hpung ni kawn n-gun latsa daram sa wa nna, Munggu ginwang masha pru shang gun hkang makan dap, immigration rung kaw mungchying masat n galaw na matu sa tsun shadut ai lam ni nga ai lam, lin nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. MNDAA ni gaw ndai laman Munggu ginwang kata, jun tawn da ai kani namhpam sadi jaw pyen dau ni hpe mung jahten sharun kau ya ai lam ni nga ai re. KIO asuya kawn mungchying mungshawa ni a akyu ara matu, galaw gun hpai nga ai magam bungli ni hpe MNDAA hpyen hpung ni kawn, je bam manghkang tam ai lam ni lang law wa sai nga nna mung, ginra na mung mare masha ni tsun nga ma ai re. Dingda ginwang ginjaw kata laknak lang rawt malan uhpung uhpawng ni law wa ai ginra re majaw, uhpung shada lapran manghkang nga wa jang, dai ginra hta nga ai mungchying mungshawa ni sha nga yak ai re majaw, laknak lang uhpung shada hkrum tsup bawng ban hpawng lawan galaw lu na matu, mungchying mungshawa ni myit mada nga ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Laiza ginwang Dawhpum Yang ginwang daw, Nawng Pau mare na mung mare masha htinggaw 231 hpe, ginjaw hkamja dap ni kaw nna hkamja lam jip joi ya ai lam dingyang galaw nga ai lam, si magam gun sara ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya aten mare kata lanam aten ladaw re majaw, hkali hkawaw, kan hten, kan mase, madawn, hkum kahtet ai lam ni, mungshawa ni hta jahkring hkring byin hkrum nga ai rai nna, asak kaba sai dinggai dingla ma kaji, ma chyu jaw kanu ni hte, ma hkum kanu ni a matu n-gun si hte, ahkyak ai kaga si mawan ni mung sa du garan jaw ai lam ni nga ai hpe chye lu ai. Ya na zawn hkamja lam jip joi ya ai lam gaw, si rung si jaw gawk hte tsan ai mare kahtawng hkan na mung mare masha ni a hkamja lam grau na hkrak wa na matu re nga nna, si magam gun sara num langai ya na zawn tsun dan wa ai re. Ya na zawn mungshawa ni hpe ndai zawn sa jip joi ya lam gaw, mungshawa ni a hkam kaja lam a matu, mungshawa ni gaw na hkam kaja wa na matu, mungshawa ni a matu kaja na matu re ai. Nongpau mare na mung mare masha ni gaw madung yit sun hkauna hpe galaw let kan bau magam bungli nga ai rai nna, mare kata tsi jaw gawk n nga ai majaw, ya na zawn mung shawa ni a hkamja lam hpe shata mi kalang dingyang na galaw nga ai lam, Sara Naw Matut tsun dan ai hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Dingdung ginwang ginjaw kata ginwang shagu na amyu shayi ni shalawt da lu sai ginra hkan na mung shawa ni hpe sa du kawan ai hte, KIO asuya up hkang sai ru kata na amyu shayi hpung hte seng nna, ningmu jahpaw hpawng ni galaw nga ai re. Dingdung ginwang ginjaw amyu shayi komiti ni kawn ya aten hpyen koi yen nga ai Hpung Ngai Yang IDP hte Hkindu Yang mare kaw shanu nga ai mung shawa ni hpe August 19 ya shani kaw na Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung a masat nhtoi mungga hpe hti shalai ya ai hte, Amyu Shayi Hpung hpaw shabawn ai lam hpe tsun sang lang ai lam ni galaw ai re hpe chye lu ai. Lai wa sai shata ni hta gaw, shalawt da lu sai buga ginra ni hkan na, mung shawa ni hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung hpaw shabawn ai lam hte amyu shayi komiti ni gaw hpa hpe galaw ai ngu ai lawng lam ni hpe, ginwang ginjaw amyu shayi komiti ningbaw, Hpaw Mi Lakyu Nu Pan kaw na tsun sang lang ai lam nga ai re. Ndai kahkyin gumdin lam hku gaw grai ahkyak ai, anhte komiti kata kaw ma, kahkyin gumdin myit hkrum ai lam nga yang, anhte a magam bungli mu awng dang ai. Kahkyin gumdin ai ngu hta gaw, komiti kata kaw shang lawm ai, komiti masha shada sha n rai, mare buga kaw nga nga ai ni mahkra hpe e, kahkyin gumdin nna, woi wan na myit lu ai ni anhte rai ga ai. Myit masha ngu ai ni gaw, myit ru ai ngu ai yawn hkyen ai, pyaw ai ndai lam ni hte nga ai rai gaw, pyaw ai shara kaw mung, myit rup yawn hkyen hkrum ai shara kaw mung, anhte gaw kahkyin gumdin la ra ai lam ni law law galaw ra ga ai rai. Hpang ai kanu kawa lit la ni hpe sha kam ai ni sharawng na, anhte buga, anhte mare, grau na rawt jat galu kaba wa na matu, kashu kasha ni hpaji lam hkamja lam rawt jat galu kaba wa na matu gaw, shanu shingbyi nga ai mungchying mung shawa kanu kawa ni yawng hkra, myit hkrum bang lum shang lawm let galaw yang she, grau nna awng dang ai rawt jat ai de du wa lu na re ngu. Ya na zawn shalawt da lu sai ginra ni hte IDP hkan, komiti nnan hpaw shabawn tawn ai amyu shayi ni hpe sa du kawan ai lam hpe, August 17 ya shani kaw na August 29 ya shani du hkra, galaw ai hte matut na mung, Njang Yang ginwang de mung, sa du kawan ai lam nga ai re. Hpawng lamang hpe shalawt da lu sai buga ginra rai nga ai Sumpra Bum, Hka Garan, Lai Wa Yang, Tayang, Njip, Njang Yang hte Hpung Ngai Yang hpyen yen hkan sa du galaw ai re. Shalawt la lu sai ginra ni hkan dingdung ginwang ginjaw amyu shayi komiti kawn sa du kawan ai lam gaw shawng na lang re hpe shi sawk Uma shi shiga jaw da ai re. Putau ginra nga Pyithu Sit hpyen hpung ni kawn mare pru wa shang wa lam kaw kawa hte pat da nna hkawm sa hkawm wa mung mare masha ni hpe jep joi ai lam ni galaw nga ai nga nna Putau ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Pyithu Sit hpyen hpung ni jep joi ai lam galaw ai shara ni gaw Putau myu kaw na pru wa ai lam, Jubilee Lawk hte Nbungli Pa Lawk kaw rai nna Putau Mahchang Baw hte Nawmung ginra hkan mung mare masha ni a matu gaw Putau ginra de shang wa ai lam kaw ang ai re nga nna mung mare masha ni matut tsun ai kaw na chye lu ai. Mung mare masha ni hkawm sa hkawm wa shara kaw kawa hte pat shingdang nna san jep ai sha n-ga, yit sun hkauna de na sa wa ai mare masha ni hpe mung KIA hpe shiga jaw ai ni re ngu hkap jahkring rim woi da nna, ga baw amyu myu shaw rai, gumhpraw hpyi sha ai lam ni mung galaw nga ai re hpe na chye lu ai. Tanja hkran maga de KIA ni nga ai majaw, Myen hpyen gumshem dap ni mung, Putau muklum hpe shimlam la ai ngu ga baw hte, mare kata kaw wa nga ai rai nna, hpyen n-gun htu jat bang wa ai lam ni galaw nga ai re nga nna, shawng lam kaw tat tut lit la nga ai hpaw awn langai tsun dan ai hpe shi sa amun shiga jaw da ai re. Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.